Ini adalah perbedaan antara cewek dan cowok ketika memelihara kucing. Dan ini dia kucing ketika dipelihara cewek. Kalau yang memelihara cowok gimana, Bang? Oke, kalian penasaran? Coba sekarang kalian klik like dan subscribe secara bersamaan terlebih dahulu. Jika kalian bisa, berarti jempol kalian jos banget. Jika sudah, ini dia kucing ketika dipelihara oleh cowok. Sekecil apapun nikmat yang Allah titipkan kepada kita, maka patutlah kita mensyukuri nikmat itu.